Nā poro e hau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē piri mai ra te māʻitiraʻa purotu nehenehe roa aʻe nō te fenua Farāni, tārenahia nō te 6 nō Tītema i muri nei, e nō te tītauraʻa i teie tiʻaraʻa, ʻaita tō tātou purotu Tahiti ʻo Hinaupoko Devèze e faʻaherehere noa aʻe i te pae o te faʻaineineraʻa. Hōmā, e hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te tahi atu ʻaito vahine, ʻo Mihiroa Ariitei, ʻo tei faʻaruʻe i tōna tiʻaraʻa rave ʻohipa i roto i te pū a te Hau, nō te amoraʻa i te tōroʻa vahine faʻaʻapu, tōna ia parau tā tātou e fānaʻo mai i roto noa maʻa taime iti. E i te pae nō te ea, piri i te 200 rahiraʻa taʻata ʻo tei taʻahi mai Vaitavere tae atu i te fare ʻoire nō Punaʻauia i teie taperaʻa mahana nei, faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō teie ʻāvaʻe ʻātopa Tarona, nō te ārairaʻa i te maʻi māriri ATT. E nō te taime mātāmua roa, ʻua toro atoʻa te feiā nō te tāʻatiraʻa pāruru iā Punaruʻu i te rima. Jean-Claude Tauraʻa, te peretiteni nō teie ia tāʻatiraʻa, tā tātou manihini i roto i teie nei veʻa. E maitaʻi mātauhia i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, tā tātou ia ʻāpī Havaiki Nui Vaʻa, e hiʻo mai tātou te mau faʻaineineraʻa hopeʻa roa nō roto mai i te pupu Timopete, e te pupu Brasserie nō Tahiti, e haere atoʻa tātou i Huahine ʻo te ineine nō te faʻarevaraʻa mātāmua o te Havaiki Nui Vaʻa, 2025. Tau mahana nō teie, hou ʻa reva ai tō tātou ia purotu Tahiti ʻo Hinaupoko Devèze i te fenua Farāni nō te tītau i te tiʻaraʻa purotu nehenehe roa aʻe nō Farāni, matahiti 2026. Hou rā te reira, tei roto tō tātou nei purotu i te faʻaineineraʻa, te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te haʻapiʻiraʻa i te parauparau i mua i te taʻata, e tae noa atu te pae ʻau nō te porotēraʻa, te fā, te haruraʻa ia i te tiʻaraʻa purotu nō Farāni, ʻua ʻāpeʻe tō mātou papaʻi veʻa ʻo Hotuariʻi Colombani iā Hinaupoko Devèze i roto ia i tāna mau faʻaineineraʻa. ʻA hiʻo mai. I teie ʻāvaʻe nō tiunu nei, ʻua māʻitihia teie tamahine ʻo Hinaupoko Devèze ei purotu nō Tahiti. I teie nei mahana, tē faʻaineine nei ʻoia nō te pitiraʻa o tōna taʻahiraʻa purotu, ʻoia hoʻi te tātaʻuraʻa Miss France 2026. Nā muri aʻe i te mau mata ʻataʻata e te hanahana, rahi te mau hora faʻaineineraʻa nō teie tātaʻuraʻa rahi. J'ai hâte que cette aventure commence. Bien sûr. Mea ʻanaʻanatae roa vau e tāmata vau i te amo i te roʻo o tōʻu fenua, i te taime iho ā rā fārerei au i te tahi atu mau purotu tātaʻu. Tau ʻāvaʻe teie nei tōʻu faʻaineine-noa-raʻa. Cette aventure parce que ça fait plusieurs mois que je me prépare. I roto i te mau hiʻopoʻaraʻa o teie tātaʻuraʻa purotu, tītauhia ʻia parauparau maitaʻi i mua i te tōmite hiʻopoʻa e te mau taʻata atoʻa. En fait, on a travaillé les questions. ʻUa faʻaineine māua i te mau uiraʻa i mua i te tōmite hiʻopoʻa, tāna ʻōreroraʻa, te mau tumu parau faufaʻa o teie tau. ʻUa tere maitaʻi teie tuhaʻa, mea ʻāravihi roa ʻo Hinaupoko. Réussir, donc elle se donne les moyens. Mai tā ʻoutou i mātau nei, ʻua riro teie tātaʻuraʻa ei faʻaʻiteʻiteraʻa atoʻa i te tino, tītauhia ʻia ʻite i te porote maitaʻi i niʻa i te tahua. C'est un peu le facteur waouh, hein, c'est ce qui va faire que, ben, on va être captivé par sa prestation le soir. Teie te tuhaʻa faufaʻa roa i te ʻāruʻi māʻitiraʻa, i te taime iho ā rā e māʻitihia nā purotu e pae nō te tuhaʻa hopeʻa. Tītauhia ʻia haʻapāpū maitaʻi i te huru taʻahiraʻa. Teie te ʻohipa e tiʻa e ʻume mai te mau māʻitiraʻa a te feiā mātaʻitaʻi. Et c'est beaucoup le catwalk qui aide à ça. Je suis contente d'enfin. ʻOaʻoa roa vau i te haʻamataraʻa i teie tātaʻuraʻa purotu nō Farāni. Tē ʻite nei au e tōʻu ʻutuāfare, e tō Pōrīnetia tāʻatoʻa, e turu mai iāʻu. Derrière moi, mais en même temps, c'est ce qui me motive. Māramarama ʻoutou, ʻua rau te mau huru faʻaineineraʻa e tiʻa ʻia rave hau i te ʻāruʻi tātaʻuraʻa, i teie ʻāvaʻe nō Tītema e haere mai nei, e tāmata ʻo Hinaupoko i te faʻahoʻi atu i te tiʻaraʻa Miss France i te fenua nei. Hōmā, haʻafaufaʻa atoʻa mai na tātou te parau nō Mihiroa Ariitei, vahine faʻaʻapu teie ʻo tei amo na i te tōroʻa pāpaʻi parau i roto i te hōʻē pū ʻohiparaʻa a te Hau. ʻUa faʻaoti rā e hoʻi i roto i te faʻaʻapu i Papara, inaha, ʻua ora na ʻoia i te oraraʻa i pihaʻi iho i tōna nā metua. I teie mahana, tē teʻoteʻo nei i te haʻamouraʻa i tāna taiete, vahine taro, ʻimiraʻa faufaʻa pāpū roa nōna, Mihiroa ʻo tē riro atoʻa ei hiʻoraʻa e i maraʻa iho ā i te mau vahine i te rave i te ʻohipa faʻaʻapu. Tōna parau faʻatiʻahia mai nō tātou e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Naya Bennett, Vaimiti Erlo e ʻo Nicolas Perez. I te poʻipoʻi, ʻāreʻa vau, e faʻaineine nā mua vau i tāʻu mau tamariʻi, tē māʻa hoʻi tā rātou e rave nei i te poʻipoʻi nā mua e ʻāfaʻi ia rātou i te haʻapiʻiraʻa. Oti nei te ʻohipa, haere mai vau i roto i te faʻaʻapu, e rave ia tāʻu ʻohipa faʻaʻapu. Tanu ānei te taro, ʻaore rā tātara ānei te taro nō te mau ʻona. E oti nei tāʻu ʻohipa faʻaʻapu nei, hoʻi atu vau i te fare, e nō te haere ia mea, e tunu te māʻa, tāmāʻaraʻa i te fare, tāmāʻaraʻa i te ʻahu. E oti nei tāʻu ʻohipa, teie mau ʻohipa, e faʻaoti ia vau te pō nō te ʻūteretere te taro, nō te faʻaineine ia te mau commande nō te mau mahana atoʻa. I teie mahana, ʻua ʻoaʻoa roa tāʻu nau metua, nō te mea, tē vai ra hōʻē tamariʻi tā rātou i rave i teie nā ʻohipa. Teie iʻoa vahine taro, nō te haʻamaitaʻi i te ʻohipa o te mau vahine i roto i te faʻaʻapu. Teie mau mahana, mea rahi te mau vahine e rave i teie tōroʻa ʻohipa faʻaʻapu. E mea itoito atoʻa rātou, nō te mea ʻua ʻite rātou nāhea e haʻamaitaʻi i te ʻohipa i roto i te faʻaʻapu, nāhea e faʻaʻite ia rātou tā rātou mau ʻohipa e rave, e nāhea atoʻa e hoʻo tā rātou mau māʻa. I teie mahana, eʻita vau e hinaʻaro e hoʻi i roto i te ʻohipa pāpaʻi parau, nō te mea i roto i te ʻohipa faʻaʻapu, tē hōroʻa nei te ʻohipa te teʻoteʻoraʻa i tāʻu mau ʻohipa atoʻa. Te mau uʻi ʻāpī, ʻia haere mai rātou i roto i te mea ʻohipa faʻaʻapu, e ʻere hoʻi mea ʻōhie, mea ʻia vai ra te itoito, e tiʻa hoʻi ia ʻoe teie tōroʻa faʻaʻapu. I Punaʻauia, nā hōʻē rahi taʻata tei tāpapa i teie taʻahiraʻa nō teie taperaʻa mahana nei, mai Vaitavere, haere atu i te fare ʻoire nō Punaʻauia. Taʻahiraʻa i au iho ā i teie ārairaʻa i te maʻi mariri ʻaititi. E ʻite mai tātou ʻua hinaʻaro atoʻa te tāʻatiraʻa nō te pārururaʻa i te faʻa nō Punaruʻu, e faʻaʻite i tō rātou manaʻo turu nō te ʻaroraʻa i teie nei maʻi. Mataʻihoraʻa nō tātou tei taʻahi atoʻa atu, ʻa hiʻo mai. ʻUa mātau noa na te tāʻatiraʻa o te feiā tomo ʻānani i te taʻahi ʻia tupu te heiva o te ʻānani i te ʻāvaʻe Tiurai, ʻeiaha i te ʻāvaʻe ʻĀtopa. ʻĀvaʻe haʻamanaʻoraʻa i te feiā maʻi mariri ʻaitaʻata. Teie rā, te maʻi, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. Te tumu ia o te taʻahiraʻa nā rātou, mai Tavere, haere roa i te fare ʻoire nō Punaʻauia. Te tāvana tāna faʻatereraʻa ʻoire, teie tāʻatiraʻa, te tāʻatiraʻa Amazon, tei ʻāmui mai i roto i teie māʻa taime haʻamanaʻoraʻa i te feiā maʻi. Mea maitaʻi roa te mea te taʻahiraʻa tā tātou, parce que nō terā maʻi roro e vahine, ʻaore rā tāne, parauhia atu e maʻi mariri ʻaitaʻata, e terā maʻi e te peu nā ʻore mai terā noa e fō paʻi ʻaupuru ia tātou paʻi. Tē vai ra hōʻē ʻaito nō hōʻē ʻo taʻata tomo ʻānani e hōʻē taʻata ʻauʻauraʻa pūʻā, e hōpoiʻa ʻōna te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei, Jaco Tareho, e moemoeā atoʻa hoʻi mātou iāna. Māuiui roa hoʻi ia. E terā tahi nōna atoʻa. ʻĀfa hora noa tae atu ai rātou i te fare ʻoire, tāmaru atu ai te tino, hope atu ai nā roto i te tāmure marathon, arataʻihia e Hianau e tāna tamahine, ia Ahiʻa Ellis. Terā ïa nō te faʻahohonu roa raʻa i niʻa i teie nei tumu parau, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ʻo Jean-Claude Tauraʻa, te peretiteni nō te tāʻatiraʻa ʻo te haʻa nei nō te pāruru i te faʻa nō Punaruʻu. Jean-Claude, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. Jean-Claude, e teie paʻi ïa maʻi mariri ʻaitaʻata, maʻi mariri ʻaititi atoʻa, e ʻohipa teie nō te taʻatoʻaraʻa? E ʻohipa teie nā te taʻatoʻaraʻa, nō te tautururaʻa paʻi teie mau parau mai roʻohia teie mau maʻi. Matahiti, ʻa tahi ra ʻoutou ʻa ʻāmui ai i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō teie matahiti? ʻA tahi ra mātou ʻāmui ai i teie ʻohipa. Nō te mea i roto i parau nā hea nō te mau feiā tomo ʻānani, e mea ana tō roto, e taʻata paʻari ana tō roto, taʻata taureʻareʻa ana, e teie tupuraʻa mai teie ʻohipa, ʻua ʻōpua mātou, e turu, nō te mea mātau noa ia mātou i roto i te mea ʻohipa, te mea tomo ʻānani, ʻua ʻite anaʻe mātou nō te ʻōroʻa tomoraʻa ʻānani mai teie nei, hinaʻaro mātou i ʻite atoʻa mātou, nō te tautururaʻa i te maʻi, te maʻi, te mea nō te tītī, nō te māriri ʻaitī. E aha te huru, ʻo ʻoutou te ʻāmuiraʻa mai, i te ʻāmuiraʻa atu i roto i teie nei taʻahiraʻa, hau i te 200, rahiraʻa taʻata, mea faʻahiahia roa. ʻO vai te rahi, ʻo vai te rahi, nō te mea, ʻa tahi roa atoʻa ra mātou i te mau taʻata te haereraʻa mai, manihini te haereraʻa mai nō te turu hoʻi, e nehenehe mea haere mai ʻō, nō taʻahi hoʻi, noa atu hoʻi paʻi, mea huru ā te ariʻi, nā terā vāhi vai tāvere atu i te mairie, e te veʻaveʻa i te mea, te taʻahiraʻa, mea te mahana, ʻaita e rāveʻa, ʻua taʻahi noa rātou, ʻoaʻoa pauroa mātou, ʻoaʻoa pauroa. ʻIa tāmau noa hia terā huru faʻanahoraʻa, Jean-Claude? E, manaʻo na, ʻia tāmau noa, ʻia tāmau noa, ʻeiaha i ʻō noa, tei te vai faʻahou atu ra te tahi, nehenehe ā hoʻi e turu. Jean-Claude, aha mea nā tāua nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa peretiteni nō te aupuru i te nō Punaruʻu, ʻua ʻite tātou i te ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, hōʻē ʻati auahi ʻo tei tupu i roto i teie nei ʻāfaʻa, auahi viʻiviʻi mau, ʻo tei faʻatupu i te manaʻo peʻapeʻa, i te riri atoʻa i roto i te mau taʻata e faʻaea ra i roto i teie nei ʻāfaʻa. E aha te mau rāveʻa ʻo tei ravehia, i tā ʻoe mea, ʻo tei ravehia nō te ārairaʻa i te huru fifi, e ʻeiaha ʻia tupu faʻahou mai? E, mau rāveʻa e ravehia, nō ʻeiaha ʻia tupu faʻahou te ʻohipa, manaʻo na ʻo te pae te rima o te ʻoire, e terā taiete nā rātou i te vāhi, i ura teie mea, te vāhi. Jean-Claude, ʻaito atoʻa ʻoe nō te parau nō te tomoraʻa ʻānani, hau i te 70 matahiti tō ʻoe. Tē vai ra te feiā ʻāpī nō te mono ia ʻoutou i roto i teie nei faʻanahoraʻa? Tē vai ra, tē vai ra te mau taureʻa ʻāpī, e mono ra ia mātou, terā rā, tē tāʻiri ra ʻoe, mea ʻere i tō rātou feruriraʻa, mea ʻere i tō rātou feruriraʻa, i te ʻohipa ia rātou feruri, pāfati noa, ʻaita e aha mea tauturu nō te vaereraʻa, nō te faʻatupu faʻahou mai te faʻatumu ʻānani, hōroʻa faʻahou mai te māʻa, ʻaita. E te rāveʻa nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou. E te rāveʻa nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou, manaʻo na vau, e rave noa ia rātou, e pauroa te mahana, e haere paʻi i niʻa, e terā rā, i fōtō e faʻanaho atoʻa ia rātou, te pae paʻi o te māʻa faufaʻa i niʻa rātou, manaʻo na vau ʻaita paha rātou e ʻanaʻanatae roa. Jean-Claude, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe pāhonoraʻa mai tā mātou nei mau uiraʻa nō teie pō, māuruuru maitaʻi. E, māuruuru atoʻa ia ʻoe, e fāriʻiraʻa mai. Terā hoʻi mā, te tahi atoʻa parau nā tātou, e ono matahiti i muri mai i tōna faʻatupuraʻahia, nō te taime hopeʻa roa, tē hoʻi faʻahou mai nei te ʻāruʻi Tōtara Festival. Faʻanahoraʻa teie, faʻataʻahia nō te mau taʻata pāpaʻi hīmene, ʻaore ā te feiā hīmene ʻo tei hinaʻaro e ʻia ʻitehia rātou. 32 mau pupu hīmene, e hau i te 100 mau faʻataʻi ʻupa, ʻo tei tāpapa i te fare tāmāʻaraʻa nō Belvédère i Pīraʻe i Napō nei, ʻāruʻi ʻo tei tāpapa rahi atoʻahia e te feiā mātaʻitaʻi. Haere roa tātou i teie nei i Hitiaʻa o te rā, 20 rahiraʻa tamariʻi nō te tuatahi, nō Moenoa Tevaihopu, tē haʻapiʻipiʻihia ra i te faʻataʻi te ʻupaʻupa nō te ara, ʻohipa ʻāpī roa teie i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō Tahiti, maoti te faʻaauraʻa e te fare ʻupa rau, tō mātou pāpaʻi veʻa Tauhiti Tauniua Musan, tei tiʻa atu i roto i te mau faʻaineineraʻa. ʻA hiʻo mai. I roto i te faʻaineineraʻa, tē tauturu nei te ʻorometua nō te fare ʻupa rau i te tamariʻi, ʻia faʻatano te haʻatomaraʻa. Tuhahia rātou e maha pupu ʻupaʻupa, e ʻia ineine te taʻatoʻaraʻa, e ʻāmuihia ai rātou nō te haʻuti. Faʻanahoraʻa ʻāpī roa teie nā te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te mau mataʻeinaʻa, ʻōmuahia i Tiʻare nei. Maoti teie parau faʻaauraʻa tapurua, tono mai ai te fare ʻupa rau, e pae ʻorometua haʻapiʻi ʻupaʻupa, faʻataʻi ʻupaʻupa, i roto tā mātou fare haʻapiʻiraʻa. Nehenehe tā mātou tamariʻi, ʻoia hoʻi ia te piha CE2, CM1, arataʻihia e Hinanui Voirin, e haʻapiʻi teie mau iʻa ʻāpī roa nō rātou. Mau tamariʻi teie faito 7 e 8 matahiti, e ʻa tahi roa nei ʻia tāpeʻapeʻa e ʻia haʻuti roa ai i teie mau ʻupaʻupa. Dans ces instruments, j'aime la mélodie. ʻUa faʻatano vau te tahi mau hōhoʻa natirara i niʻa i tāʻu haʻapiʻiraʻa i te mau ʻupaʻupa e faʻaʻohipahia nei, e tuʻu vau te tahi mau ʻīrava nā roto i te reo Tahiti. Qui se sentent chez eux. Deux, trois, ʻA toru matahiti teie nei te piha haʻapiʻiraʻa CM2 a Reia Tauru tei tāmaumau hōʻē rīpene hōhoʻa, Mā te faʻaʻohipa i te mau ʻupaʻupa māʻohi, teie matahiti ʻua fāriu teie fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i niʻa i teie mau ʻupaʻupa nō te ara mai. ʻIa faʻatuʻati paʻi te mau haʻapiʻiraʻa taiʻoraʻa nūmera ānei, taiʻoraʻa, e te ʻupaʻupa. E ʻua ʻite mātou i te ʻanaʻanataeraʻa i roto ia rātou, ʻia haere mai tāmau, tāmau haere i te fare haʻapiʻiraʻa. E ʻia tiʻa mai ananahi, hōʻē pupu rohi pehe i te fare haʻapiʻiraʻa nō Tiʻarei, nō teie ʻāvaʻe tiunu, e haʻuti te mau tamariʻi i mua i tō rātou mau metua, ʻa tiaʻi noa atu ra te pupu rohi pehe Jazz New Orleans Orchestra, tei tere i te hepetoma i Hitiaʻautera, nō te haʻuti nā teie mau tamariʻi. Terā hoʻi mā, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻāpī Hawaiki Nui Vaʻa, 2025. Hōʻē teie o te mau pupu pūai nō te Hawaiki Nui, ʻoia hoʻi te pupu Team OPT. Piti taime te haruraʻa i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻaita atu e fā nō teie matahiti te tītau faʻahauraʻa i te perapaio nō te toruraʻa o te taime. ʻUa pāpū atoʻa ra te pupu Team OPT e tē tīaʻihia mai ra rātou. ʻAita rā te feruriraʻa e tāfifi ra, mai te haʻapāpūhia mai e Juliano Tautu, tae noa atu ia Désiré Teivao. Allure de course, hein. Essaie de faire en moins de 13. Muri mai te rērahi haruhia mai rātou i te tataʻuraʻa Molokai Hoe, ʻua hoʻi mai te pupu i te fenua nei nō te hueraʻa Hawaiki Nui Vaʻa. Tau mahana noa i mua ia rātou nō te faʻaineine hou ʻa fano atu ai i Raromataʻi mā. Te fā, tītau te tiʻaraʻa mātāmua nō te toruraʻa o te taime, e tei pāpū, e nehenehe te taʻata faʻaineine taʻoto i niʻa i tāna pupu, nā roto i te manaʻo tāhōʻē. L'objectif, c'est prendre plaisir et que le meilleur gagne. Depuis 3 ans maintenant, c'est pratiquement les mêmes bonhommes. Terā noa hoʻi te mau taureʻareʻa hoe ʻa toru matahiti i teie nei. Māuruuru ia Nāraʻi tei tomo mai i roto i te pupu, nā reira atoʻa ia Taoʻahere Teʻena nō Pōpora. ʻUa ineine te pupu, toe noa ra te tuʻuraʻa i te mau ʻaito nō te haʻapāutuutu i te pupu. Qu'il va falloir, enfin, déjà en forme pour le jour J. E mai te peu e tupu te temeio nō te toruraʻa o te matahiti, e ō atoʻa te pupu Team OPT i roto i te puʻeʻa, mai te pupu Shell Vaʻa e ʻo EDT Vaʻa, tei haru te tiʻaraʻa mātāmua toru taime mutumutu ʻore. Ouais, c'est sûr, hein. Terā tā mātou hinaʻaro e upoʻotiʻa nō te toruraʻa o te taime, ʻaita i rahi te pupu tei upoʻotiʻa e toru taime. Nō tāʻu feiā hoe, terā tā rātou ʻaveiʻa, e ʻaita tō rātou feruriraʻa e tūtāperepere ra, maoro noa te faʻarevaraʻa nō te tuhaʻa mātāmua, i ʻō, hiʻo atu ai. Pūai te manaʻo tāhōʻē o Team OPT i roto i teie hueraʻa Hawaiki Nui Vaʻa, 2025. Noa atu tō rātou rohirohi, ʻua ineine rā te tino e te feruriraʻa, ʻeiaha e haʻaparuparu inaha tē tīaʻi mai ra ʻo Shell Vaʻa, ʻo Air Tahiti, e nā reira atoʻa ʻo EDT Vaʻa. E i roto i te mau pupu hoe i teie matahiti nō Hawaiki Nui Vaʻa, tē vai atoʻa ra teie mau rave ʻohipa nō te taiete hāmaniraʻa pape monamona i te ʻava, ʻoia hoʻi ʻo Brasserie de Tahiti. E vaʻu rahiraʻa o rātou tē faʻaitoito i te amo i te roʻo o te taiete. Mai te mea rā i te matahiti i maʻiri aʻe nei, tei niʻa rātou i te tiʻaraʻa 20, ʻaita atu e tautoʻoraʻa i te haereraʻa, maoti rā tē haʻamaitaʻi atu ā i te tiʻaraʻa. Mataʻihoraʻa, Désiré Teivao e ʻo Hoanui Atuahiva. ʻIa faʻaoti te ʻohipa. Alors, on fait 10 minutes, 10 minutes, hein. Te tai, te piti o te vāhi ʻohiparaʻa a teie pupu. E vaʻu o rātou nō te hueraʻa rahi i Raromataʻi, e ono nō te taiete, piti nō rāpae mai, e mai te matahiti 2021 ra, maha matahiti mutu ʻore o rātou i Hawaiki Nui. Te fā te Hawaiki Nui, maitaʻi riʻi mai hoʻi e tiʻaraʻa, piʻi iho tiʻaraʻa te matahiti maʻiri aʻe nei. Inaha e ʻōroʻa ai mātou tiʻaraʻa 20 te matahiti maʻiri aʻe nei. Mai te peu e nuʻu riʻi mai mua, te reira hoʻi tā mātou e faʻaʻā. E ʻite atoʻa nehenehe parau e mea ineine mai te atoʻa hoʻi te parau pupu. Tā te Atua e hōroʻa mai, tā mātou atoʻa e haere, te reira noa. I roto i teie pupu hoe tē vai atoʻa ra ʻo Alex Hunter nō Hong Kong. Moemoeā hoʻi nāna i te haere atoʻa mai i te hueraʻa Hawaiki Nui. ʻA tahi ʻāvaʻe ʻoia i te faʻaineineraʻa i te pupu. So I actually met Haroa 2 years ago at a race in America. ʻA piti matahiti i roto i te hōʻē hueraʻa i Marite tōʻu parauparauraʻa ia Hiroa. E tē hiaʻai nei au e haere atoʻa mai i Tahiti nei i te hōʻē mahana nō te ora atoʻa i teie hueraʻa rahi nō Hawaiki Nui Vaʻa. ʻUa fāriʻi teie pupu tāʻu ia e ʻoaʻoa nei au ʻia tupu taua moemoeā. Sort of changed my life around in Hong Kong to really make the most of this opportunity. ʻA maitaʻi atu ai te tiʻaraʻa o te taiete Brasserie nō Tahiti, i roto i te 32 raʻa o teie hoeraʻa rahi nō Havaiki Nui, te tautoʻoraʻa atoʻa ia a teie pupu. Terā te faʻarevaraʻa mātāmua i roto ia toru mahana teie e toe nei hou te faʻarevaraʻa mātāmua, e mai te mahana 5 ra te mau ʻaito hoe vaʻa i te tāpaparaʻa i te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, nō te reva atu i Raromataʻi. I te roaraʻa nō teie mahana tāpati te feiā hoe vaʻa hopeʻa roa o tei reva atu nō te Havaiki Nui Vaʻa, mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa. I Huahine ia te faʻarevaraʻa mātāmua e hōroʻahia ai i teie mahana toru e haere mai nei, e ʻua haʻamata aʻena te ʻōroʻa nō te hoeraʻa rahi nā roto ia i te mau aroa o te ʻoirepu nō Mataʻireʻa. Te Havaiki Nui Vaʻa, e ʻimiraʻa faufaʻa pāpū te reira nō te mau fare toa, te feiā hoʻo i te mau māʻa hotu e māʻa tupu, e te vai atu ra, te tāʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira o te ineine i te fāriʻi i teie nei tataʻuraʻa rahi, haʻapāpūraʻa mai roto mai tō mātou mau ʻaito tei tono roa hia atu, Naya Bennett, Désiré Teivao e ʻo Quentin Lacour. Mai te peu ʻua riro te Havaiki Nui te ʻōroʻa nō te hoeraʻa vaʻa, ʻua riro atoʻa rā te reira ei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nō te mau fare hoʻoraʻa atoʻa. Inaha, ʻia tae anaʻe i te reira taime, rave rahi te mau fare hoʻohoʻoraʻa tei haʻamauhia nā te pae purōmu. E faufaʻa rahi tō te Havaiki Nui, ʻeiaha nō te feiā hoe noa, nō te feiā hoʻo atoʻa rā. Mai tā ʻoutou i ʻite i roto i te aroa, rave rahi te mau fare hoʻoraʻa i haʻamauhia, mea maitaʻi nō te taʻatoʻa. E haʻapoutū maitaʻi atoʻa tā mātou mau taoa, mai te papeʻa nei, te māʻa, e te mau māʻa hotu. Et les fruits. E faʻanahoraʻa faufaʻa roa te Havaiki nō mātou, rāveʻa teie nō te faʻaʻī i tā mātou ʻāfata moni, nō te faʻaineine i te ʻōroʻa Noera, inaha e ʻōroʻa rahi atu ā teie, te auraʻa rahi atu ā te haʻamāuʻaraʻa. E tano e parau ē, i roto noa terā taime hoʻoraʻa o te Havaiki Nui, e raʻe roa ia mātou te ʻāfaraʻa o te faufaʻa o te hōʻē ʻāvaʻe hoʻoraʻa. ʻImiraʻa faufaʻa pāpū nō te rahiraʻa, ʻimiraʻa atoʻa rā te tano e hiʻopoʻa maitaʻi. Nā, mai te peu rahi te feiā hoe, tō rātou mau fētiʻi, te mau hoa e tāpapa nei teie faʻanahoraʻa, rahi atoʻa te mau rātere e tere mai nei e mātaʻitaʻi i te reira. Haere mai te mau taʻata tātano rāpae, e hoʻo te fenua nei, haʻatupu tā rātou ʻimiraʻa, nō te ʻōfaʻi tō rātou oraraʻa, tō rātou vāhi. ʻAita te moni tapihoʻohia mai, ʻaita paʻi ʻōpere i orahia ra i ʻō nei. Mea nō te ʻōfaʻi tō rātou oraraʻa rāpae. Pēpē riʻi o terā vāhi, nā mua nei mea ora nō mātou i te hope. E hope te ao, te ao e piti. ʻAita ʻōna muturaʻa. I te mea, te mau ra te hope, te hora 10 pō. Tāmau hia tā mātou hope. Te vera i te mau rātou haʻamataʻi nā, ʻaita tā rātou hope. Mea pēpē roa terā vāhi. Te mea pāpū, pupu hoe ānei, fare toa, fare hoʻoraʻa māʻa, fare hoʻoraʻa tauihaʻa, tītauhia rātou e faʻaineine tau ʻāvaʻe hou te Havaiki Nui Vaʻa. Terā mai ia Homa nō te mau faʻaineineraʻa nō tā tātou nei Havaiki Nui Vaʻa. Hiʻo mai na tātou i teie nei te mau tūʻaro tei tupu nei i teie hopeʻa hepetoma nei, mai te ʻau, te horue, e tae noa atu te tāpito taekwondo, pūʻohuraʻa teie faʻaineinehia mai e Mataihoraʻi, i te mau pape veʻa nō te tūʻaro, Oriano Tefau, Désiré Teivao, e Hoanui Atuahiva. Mai nanahi nei tae mai teie mahana i te vāhi ʻauraʻa nō Pīraʻe nei, teie tataʻuraʻa ʻaito nō Porinetia i teie haereraʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai te feiā ʻau nō Taratoni, ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o rātou 170, taime nō te tataʻu, taime atoʻa rā nō te fārerei e te ʻōpereraʻa i te mau ʻite, ʻāreʻa nō te mau pupu nō Tahiti e tō Raʻiātea tei ʻāmui atoʻa mai, e fārerei ia rātou nō te tataʻuraʻa tāpupu. I Paparataharuʻu, teie atoʻa ia tataʻuraʻa ʻaito nō Porinetia nō te faʻaheʻe. Tuhaʻa hopeʻa hoʻi teie, feiā faʻaheʻe, te mea ʻāpī roa 10 matahiti e tae atu i te fāito mātuatua. Te ʻaito i te pae o te mau tāne nō te ʻāuʻa nō Porinetia, teie Teiva Tetahio, te horue, Horue Tīpapa, ʻāreʻa nō tō tātou ʻaito Mihimana Braye, ʻua ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei tataʻuraʻa nō te faʻaineineraʻa iāna i Vehi nō teie ʻāvaʻe Tītema. I Manuiti, teie mau tītiʻaraʻa nō te tāpito taekwondo nō te tuhaʻa ʻaito nō Farāni, e iva rahiraʻa pū faʻaineineraʻa, e ono nō Tahiti, piti nō Moʻorea, hōʻē nō Raʻiātea. ʻĀmuihia, 89 rahiraʻa feiā tataʻu mai te piri hau e tae atu i te mātuatua. I roto i te tataʻuraʻa i teie mahana, i reira mātou e tītiʻa ai te mau tamariʻi e reva atu i te fenua Farāni nō te haruraʻa i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni i te mahana i mua nei. Nō te mahiti i muri nei, ʻua tātuhaʻa te ʻāmuitahiraʻa i te tītiʻaraʻa o te mau māʻona, i au i tō rātou faito matahiti, ʻōmuahia te feiā ʻāpī 21 matahiti, i te ʻāvaʻe Fepuare. Hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai teie ia parau faʻaara nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻo tei tuʻu i te mau fenua nō Maʻareva mā i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuatau nō te mau ʻare faʻaʻī. E riro te vāveʻa i te maraʻa i niʻa i te faito e 3 mētera i te ʻāfa, naʻehia e 4 mētera te teitei i Maʻareva, e i te pae Tuamotu ʻapatoʻa i teie nei pō. Nō reira tē piʻi nei te tōmitera teitei ia ʻoutou e te nūnaʻa nō taua mau motu ra, e ʻia vai ara noa, ʻia ʻore te tahi ʻati e ʻia tupu mai. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, hou mau tei faʻaineinehia e te mau pupu pāpaʻi veʻa, tae noa atu te feiā haʻapaʻo mātini. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delâtre. Ananahi ia pō, nā Juliano Tautu e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa i te roaraʻa nō te hepetoma ʻāpī. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.